I Roma hatani Adonai tu si Musa songonon. Hataon matu halak Israel songonon. Molo gabe-gabean sada pagopuan. Jala ditubuot sada anak. Ikon ramun ibana pitu hari lelengna. Suang songon di agi haramunon ni hasomalan nahian. Ikon ramun ibana. Tole pawaldu arion. Iko sonato do sibuk ni hulup ni dak danaki. Ali ako pagopuani. Iko tigal do pidi jabu tolu pulu hari lelingna pasal pemuda pangiasanna. Dang jadi jamaonna manang ahana badia. Jaladang jadi masuk ibana tu bagasan inganan na badiai. Pai masalpu akka ari haramunonna. Alai tung sura bogu-bogu tinu buonai. Iko 2 minggu leleng na ibana ramun. Suang songon di hasomalan nahian. Jala iko 3 lope ibana di jabu. Ono pulu ono mari leleng na pasal pemuda pangiasan nai. Ia dong sapu akka ari pangiasan na ala anak manang boru. Ikon buanona masada anak ni biru-biru. Na marumur 1 tahun bait pelian si tutungon doa sada anak ni dakapati manang sada adok tabu bait pelian pagdosan buanona tu pitu ni udung-udung pagluhutan tu malimi musim mamelong pelian ni diadopan ni Adonai mabain pag dengkanana asayas nasida sian muda hasomalan nai ima patik tengok tu pagapuan na manubuan anak manang bogo. Ala hitung sura so dapat tangan nasada anak ni biru-biru. Ikon buaton nama 2 duk tabu manang 2 anak ni dakapati. Nasada bai pelian si tutungan. Jalan nasada nari bai pelian pagdosan. Asa ikon malimi mabain pag dengkanana. Asa laos ias nasida.